Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita ngalih hari tu enggau Sarawak udah nyapai 98.71% nembiak mit Primari satu sesi 2023-2024 masuk pelajar prasekula tauka tadika. Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah tu siti pemujur ke ngemegah dijapai laban peratus nya udah ngelui ari 88.81% dijapai di renggat nasional. Ku iya, Sarawak deka terus nambahka akses ngagai pelajar tumu nembiak mit ke bisi kualiti enggau netapka 100% nembiak mit masuk prasekula ba taun 2030 nengah kerejasama Sedidik Sendirian Berhad, Opis Pelajar Negeri Sarawak, JPNS, Opis Pemansang Mensia Mayuh, kemas, Opis Penyerakup enggau Integrasyen Bansa sereta Association for Kindergarten Operators, ako. Iya madah penempa pemanah ulah nembiak mit bepun ari umur biak lalu opis menteri deka terus negapka program ke bisi sereta bejalaika program baru dikena narak ulah ke menuku ngagai bala nembiak mit. Iya bejaku munyi nya pengudah ngetuaika Aum Kaunsil Pemansang Tumu Nembiak Mit Sarawak keterubah taun 2024 di Bangunan Baitul Makmur 2 ditu kena Hari Lima. Datuk Seri Fatimah madah baru ba taun 2024 raban opis menteri deka meri perati ngagai pelajar bepelasarka peneleba di Palan Pelajar Tumu Nembiak Mit, IPAKK. Iya nerang nembiak mit patut diseridi nyerungkai peneleba nengah aktiviti luar baka program nemuai ngambi sida belajarka gaya idup ke bendar. Nambahka nya, ku iya ari pemisi agih belanja geran ninting taun khas GTK ba taun 2024, sebagi ari nya patut dikena ngatur program nemuai enggau aktiviti belajar ngena peneleba ke bukai. Ku iya, GTK nya inisiatif dikena mantu operator IPAKK ke rejister nambah kualiti servis nyeridi, ngembing enggau ngajar tumu nembiak mit ke alai ba taun 2024 perintah udah ngagihka 14 juta ringgit ungkup pengawa nya. Berebak enggau nya, iya nyemetak madahka Opis Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, KPWK, enggau Palan Sekali Ngentu Intervensyen Tumu, OSEIC, mega deka neruska pengawa matih pengajar, pengibun enggau apai indai dikena nambahka penemu enggau pengelandik dikena nyeridi bala nembiak mit begunaka bantu khas ngambi sida mega ulih diseridi, diembing, dijaga enggau diajar baka nembiak mit ke bukai. Udah nya, Opis Kereja Raya JKR merambu nyiri raban kontraktor ketiga ngambi bejalaika pengawa nyeleti utai ke rusak di Sepital Sri Aman ke baru. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madah nyau deka 1200 utai rusak ba sepital nya kenyau ari beoperasyen Mei taun nyin tadi. Dan antara cadangan dan juga solutions yang kita perolehi adalah JKR dijangkakan akan melantik pihak ketiga untuk membaiki kerosakan-kerosakan yang terdapat. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngulu program Pejalai Gawa Sapit Menteri Pengerai ke Fasiliti Pengerai Sarawak ditu kena Hari Lima. Taja pia Datuk Lukanisman meri jamin utai ke rusak nya enda nyeruga operasyen sepital nerima pesakit laban tebal agi rusak nya baka dik enggau sistem paip. Ba pejalai nya, iya bisi limpang ngabas sekeda wat ke enda ulih dikena enggau meruan laban dik bisi rusak ketegal embap. Ngenang pekara bukai, Datuk Lukanisman madah perambu numbuhka Klinik Pengerai Kategori 3 di Sri Aman deka dialun di renggat perintah besai dikena nangkup peminta diatu ke majak nambah. Iya madah bisi pematut numbuh abis nadai klinik pengerai kategori 3 dikena nukar klinik ke bisi diatu. Jika kita lihat kategori sekarang adalah jenis 4, tetapi kehadiran adalah jenis yang ketiga. So ini adalah satu keperluan memandangkan kita sudah mempunyai hospital yang baru dan keperluan untuk to enhance our services dekat the primary care ni, kesihatan awam ni di klinik lah. Sebelum kita pergi ke hospital sudah pasti kita mendapatkan perkhidmatan rawatan di klinik kesihatan. This is a... Iya madah baru bisi 39 buah klinik selampur Sarawak udah dikemendarka agih belanja ngaul penyampau RM19 juta di baruh insentif Bitara Madani dikena nyeleti klinik repuk. Rambau pejalai nya, iya ngarapka diri ulih nemu penanggul enggau pemar ditapi raban kereja Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM kelimpah nyediaka rampa kereja ke meruan ngambi bala staf ulih ngemanah servis pengerai lalu deka meri pemaik ngagai komuniti dia. Udah nya, Sarawak nurai sejarah lebuh nyadi negeri keterubah di Malaysia numbuhka Undang-Undang Matau Aktiviti Karbon. Sapit Menteri Perambu Negeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Dato' Len Talif Salleh madah, ubah ba rang Undang-Undang RUU Kanun Tanah 2022 ngasuh aktiviti nangkap, ngena enggau nyimpan karbon CCUS ulih dipejalai di negeri tu. In a pioneering move, Sarawak has become the first region in Malaysia to establish legislation governing carbon activities. Especially in the land and forestry sector, the amendment to Sarawak Land Code Carbon Storage Rule 2022 enable the initiation of carbon capture, utilization and storage CCUS activities within the states. Additionally, with the implementation of Forest Carbon Activities Rule 2020, 2022, carbon trading activities are now viable. So now we are talking about technical-based solution and nature-based solution, which combined of this is the solution that we are going to implement. This endeavor not only contribute significantly to our goal of achieving net zero emission by the year 2050, but also create a new opportunity for generating income for the states, for entire states. Ya, Jaku bunyinya lebuh pengawal nutup ketujuh Randau Rampa Menua Kaunsil Pengeraja Asal enggau Rampa Menua Sarawak NREB Opis Nyaga Rampa Menua EPD Sabah di Kuching kena hari 4. Ku ya EPD enggau NREB menggi pangku pengawal besar berjalai ke latih autonomi Rampa Menua. Ia nyemetak madah ke autonomi ke diberi dengan Sempekat Malaysia 1963 MA63 udah ngasuh pengawal ngagak polisi Rampa Menua ke engkeman engau beransang pemansang meruan seraris engau juluk ke berbida. Nguyang ngagai berita di Bintulu, projek Program Transformation Menua Pesisir RTP patut dipejalai nitiah guna rakyat Kokaban Kongsi Negeri Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming. Koya perkaranya berguna benar nentu ke projek ke dipejalai uliah merik pemaik ngagai peranak dia. Ia madah ke diri seruran ngabas pejalai engau status pemadu baru projek RTP di sitak ia dikena nentu ke nadai penanggul nyadi. Our team eh, sama saya ada masalah, memang saya ada turun tengok itu projek apa macam. Memang saya this project, whatever they draw, must be fit with what the rakyat needs. This is important. Ia berjakuk bunyinya lebih dirandau pemberita pengudah ngatur pejalai ngabas tabak projek RTP ditu kena hari 3. Johnny Pang madah baru bak tahun Siti Nyin tadi sekedar projek apin di pejalai lalu ia minta agensi bukai boleh meri kerjasama manah ngagai raban sida. So I hope the agency, especially BDA, they have to fast lah because every year we have budget for RTP and then semua yang mau laksanakan juga. No? Nitihka penerang, tiga endur udah dikelala engau dekat di Seletik yang kaum Tadika Hikmah, Gelanggang Bola Keranjang Kampung Asakirin, engau Masjid Darul Islam Kampung Jabai. Ngenang mimit berita lumak engau main. Pengawak ngintu genap tahun Kelab Muay UITM ke-12 dirami engau cukup ricah empai lama dengan pengawak ngatur UITM Muay Sparring Volume 1. Sepanjang pau 20 bout amatur ngau peninju Kelab Muay Thai UiTM Sarawak engau Muay Phoenix Meranik diatur ricah serta semangat berbakia antara bala peninju. Taja mayuh agi pengawa sparring enggau pangan diri tang program nya mujur nyapai tuju ngiga penau baru ari bala nembiak UiTM, ku penyanding penemu Kelab Muatai UiTM, Zaidi Wasli. Zaidi madah sekeda nembiak mantaika penau diri ke ulih dikemansang agi pengudah tu. Ku iya, pengawa sparring nya mega meri peluang ngagai nembiak muai Kelab Muay Thai UiTM enggau Muay Phoenix berani ngujika penau diri enggau ngerapitka tanggam kaul entara sida. Seraya Presiden Serakup Muay Thai Nengeri Sarawak, PMNS, Jumaat Ibrahim lebuh diranau muji enggau nerima manah inisiatif dipejalaika Kelab Muay Thai UiTM ke ngatur program nya. Ku iya, nya siti ari chara chukup manah dikena ngelaku enggau meri perati ngagai aspek pengelikun ke patut dikemerat lebuh sparring diatur. Nya alai ngarapka serakup muatai ke bukai di Sarawak bela bechuntoka inisiatif Kelab Muatai UiTM nentuka genap nembiak mua nemu pekara pengelikun maya sparring tauka maya bepekit. Naka tu dulu Berita Nukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku, Donny Lang. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Ngujungka buletin enggau mantaika Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.